Саха автономията төрүттэммитэ 15 сылын көрсө тыа хаһаайыстыбатын ударниктарын уонна стахановецтарын республикатааҕы үһүс слеттарыгар Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас уонна Амма оройуоннара Сталинны үрдүк үүнүү уонна сүөһү иитиитин өрө көтөҕүү көрүҥнэригэр социалистическай куоталаһыыга дуогабар түһэрсибиттэрэ. 1936 сыллаахха бу куоталаһыы сааскы уонна сайыҥҥы үлэлэригэр Чуолаан бурдук үүнүүтүгэр, паардааһыҥҥа, кырыс сири оҥорууга уонна от хомууругар үчүгэй көрдөрүүлэрин иһин балаҕан ыйын 10-13 күннэригэр Уус Алдаҥҥа улахан оройуон ыһыаҕа буолбута. Ыһыах тэриллэрин туһунан Саха СССР народнай комиссардарын сэбиэтин атырдьах ыйын 29 күннээҕи 661 нүөмэрдээх уурааҕар көстөр. Ыһыахха бар дьону түмүү сүрүн соругунан 1936 сыллаах халыллыбыт саҥа сталинскай төрүт сокуон бырайыагын дьүүллэһии, күүрүүлээх үлэҕэ, Стахановскай хамсааһыҥҥа Ийэ дойду көмүскэлигэр эт-хаан, өй-санаа байыаннай өттүнэн бэлэмнэниигэ көҕүлээһин этэ. Ол ыһыахха кыттыыны ыла Саха СССР обкомун икки секретарэ Николай Николаевич Акаюмовтыын саха сэбиэскэй литературатын төрүттээччи, бэйиэт, суруйааччы, бөлүһүөк Платон Алексеевич Ойуунскай уонна суруйааччылар Амма Аччыгыйа, Эллэй, Күндүк Уурастыырап, Абаҕыыныскай, худуоһунньук Петр Петрович Романов уонна да атыттар тэлиэгэлээх атынан кэлбиттэр. Ыһыах күн ыаллыы сытар Мэҥэ Хаҥаластан, Уус Алдан 25 нэһилиэгин 107 холкуоһуттан хас эмэ сүүһүнэн ат таах тыһыынчаннан дьон түмсүбүтэ. Ол күннэргэ Уус Алдаҥҥа радиоузел үлэтин саҕалаабыта, саҥа оскуола дьиэтэ тутуллан аһыллыбыта, суруйар, уруһуйдуур тээбириннэр, учебниктар уонна ас-үөл атыыланар лааппылара, оборона үлэтин көрдөрөр быыстапка үлэлээбиттэрэ. Ворошиловскай стрелок уонна ГТО нуормаларын толорууга саха төрүт оонньууларыгар күрэхтэһиилэр ыытыллыбыттара. Оройуон үлэһиттэрэ бастакынан хаартыска түспүттэрэ, дьарапалаан көтөн кэлэн кумааҕы лиистэри үөһэттэн түһэрэн ааспыта. Көмүс күһүн кэлбит хатыҥ силэ ортотугар төбүрүөннээн олорор бар дьон иннигэр туран Платон Алексеевич Уус Алдан үлэһиттэрин эҕэрдэлээн үлэһит норуот кыһыл былаахтаах трибунатын үрдүттэн эппит тылларын эһиэхэ үйэ-саас тухары туттарыллыбыт бу сиргэ дьоллоох олоруҥ, айымньылаахтык үлэлээҥ диэн түмүктээбитэ. Ойуунскайы көрдүбүт, тыл этэрин уонна хоһоон ааҕарын иһиттибит диэн оччотооҕу тыа дьоно үөрэ-көтө киэн тутта кэпсээбиттэрэ күн бүгүнүгэр диэри үгүс көлүөнэ ыччаттарын сомоҕолоһууга, кыайыылаах үлэҕэ, бэриниилээх буолууга холобур буолар. Ойуунускай бэйэтин төрөөбүт норуотугар тыыннааҕар даҕаны күндүтүк санатара билигин биһиги кэммитигэр даҕаны арылыччы көстөр.